30 rosso pari 6 nero pari 20 nero pari 0 10 nero pari 1 rosso dispari 33 nero dispari 22 nero pari 1 rosso dispari 16 rosso pari 35 nero dispari 36 rosso pari 3 rosso dispari 35 nero pari 35 nero pari 35 nero pari 36 nero pari makeup 15 sapi 15 nero pari 35 nero pari 25 rosso dispari 9 rosso dispari 35 nero dispari 21 rosso dispari 35 nero dispari 11 nero dispari 33 nero dispari 8 nero pari 2 nero pari 29 nero dispari 5 rosso dispari 8 nero pari 7 rosso dispari 34 rosso pari 18 rosso pari 12 rosso pari 12 rosso pari 16 rosso pari 16 rosso pari 6 nero pari 15 nero dispari 15 nero dispari 15 nero dispari 20 rosso pari 28, nero, pari 9, rosso, dispari 32, rosso, pari 33, rosso, pari 33, rosso, pari 33, rosso, pari